Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blui Đêm Drak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si hruê anei jing phung drei bi lông čưng boh hŏng găp djuê drei mah jiăng drei ala čar Thái Lan. Snăn phung drei jing ao hrah sŏk kdruêh hrah kô̆ mtah. Snăn jing msĕ si čiăng lač bi hmô kơ hla kơ drei. Jing ao kô̆ kăl sŏng hrah jing phung ayŏng adei Thái Lan. Snăn drei phŭn mrâo čưng. Snei, snăn ti anei phŭn mrâo čưng. Anei phung anak Đêga drei dôk guôn. Hlei pô ruă jơ̆ng ruă kngan bi mlih. Lŏ mŭt mnuih mrâo nao čưng dơ̆ng. Snăn găp djuê êpul. Snăn. Čưng hlăp lêñ mơak snăk. Snăn mnuih jưh đăp ti ala čar Thái Lan anei jing ka mâo phŭn êdŭk ôh, ƀiădah drei ƀuh msĕ si Yuăn lač phong trào drei mơak snăk. Anei jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Ñu yơh dlăng phung êpul drei čưng boh, hlei ruă jơ̆ng ruă kngan jing klei kơ êa drao gun kâo gơ̆, snăn ƀuh jing ñu nao pơyôn. Snăn boh nao pơngao. Boh đuĕ leh. Snăn yơh. Leh hŏ, ôi, boh lŏ wĭt pơtluôn leh. Răng yơh hŏ, răng yơh hŏ. Răng yơh, boh guôl nao nao pơguôl drei. Snăn yơh. Ui, răng yơh. Ui, ñu lŏ mâo mă boh leh. Snăn. Ksŭng yơh. Ui, ñu lŏ mâo mă boh leh mơh. Ui, leh dih. Ơi, leh yơh, ñu nao pơguôl pô yơh, mâo mă leh. Leh, leh hŏp. Čưng. Ơi, ui, brei boh kơ arăng leh jing hĕ. Ôi, ôi. Ôi. Mâo mŭt ôh, lač jăk Aê Diê. Boh nao pơtač. Răng yơh hŏ. Ui, ui, boh ăt pơguôl anei, boh guôl drei nanao. Đuĕ leh. Leh hŏp nao ksŭng. Ksŭng. Ui, ñu lŏ mâo mă leh mơh. Tui yua ai, anei phung drei anei. Ui. Ui. Boh nao pơtač yơh. Leh, nao. Ui. Thâo jing ôh boh ăt nao nao pơguôl drei yơh. Lŏ mâo lŏ đuĕ kbưi ôh boh ai. Suôt, čưng. Ka yap ôh. Ih, lŏ čưng tăng. Anăn yơh. Ui, ui, boh nao nao pơguôl drei yơh. Si ngă boh anei kơh. Leh nao, bi mŭt yơh. Bi mŭt ôh. Arăng ngeh hŏ, arăng ngeh hŏ, ñu hriê đĭ leh. Tui dih, boh đuĕ pơtač leh, anăn yơh. Leh hŏ, ngă dih. Boh nao pơtač yơh. Mâo tui ôh, boh nao pơtač yơh. Snăn ao kô̆ kăl sŏng hrah jing ayŏng adei Thái. Ao kdruêh kô̆ mtah jing phung anak Đêga drei, phung Êđê drei. Leh yơh, boh ñu nao pơgôl pô hŏ. Arăng eh. Si ngă snei anei, ih dlăng leh kâo. Lŏ lŏ mah. Ui, ui. Nguy hiểm êdi êdi yơh, Yuăn lač huĭ êdi yơh. Nao, alê sung yơh, sung. Anei nao bi mŭt. Ui, ñu mâo mă leh. Mâo dưi ôh. Boh nao wil wir bơguôl drei yơh. Mâo lŏ đuĕ kbưi ôh. Si thâo dưi msĕ snăn. Ui. Alê hŏ ƀlĕ nao. Čưng ktang. Mâo boh nao pơtač ê. Boh arăng. Mrô 20 jing êliă. Êliă êčăm. Ui, boh nao nao bơguôl drei. Ôi. Si boh nao nao bơguôl drei kah. Anei ngă êdi wĕ. Ui, leh lŏ wĭt pơ tluôn mơh. Ui. Leh êdi yơh, jing boh snei anei. Boh pil wir bơguôl anak Đêga yơh, amâo lŏ dưi ôh. Hlăm boh amâo lŏ nao kbưi ôh. Alê čưng ktang mĕ, smăt ktang mĕ. Blip, anăn yơh. Ôi, ñu lŏ mâo mă mơh. Ôi, amâo lŏ dưi ôh. Ôi, leh yơh. Sa ai. Dưi Thái Lan, Thái Lan mâo mŭt sa asăr mrâo, mâo mŭt anak Đêga drei. Sa asăr mrâo. 7 mnĭt, 55 giây. Ñu mâo bi mĭt yơh, mŭt yơh. 7 mnĭt 55 giây, sa asăr ñu bi mŭt. Kăm ñu jipul lah. Ngă êdi anei. Mâo ngă êdi ñu mâo bi mŭt yơh êdi ñu. Anei. Arôn, số 3 jing Arôn, Arôn Êban. Mrô 3. Arôn Êban. Ui. Alê, sung. Ui, arăng eh. Boh nao nao bơguôl drei. Ui. Amâo mŭt ôh. Lŏ. Arăng eh hŏ, boh nao nao bơguôl anak Êđê drei yơh. Bơguôl Êđê drei yơh. Boh lŏ amâo lŏ nao pơ anôk Thái ôh. Noh. Ơ, ih dlăng lah. Ui. Leh êdi. Leh yơh, dua asăr. 9 mnĭt 33 giây. Dua asăr, 2-0. Dua asăr. Dua asăr ñu mâo bi mŭt. Snăn găp anei jipul lah dua asăr Thái bi mŭt drei mrâo. 9 mnĭt 33 giây, dua asăr. Dua asăr reh mrâo Thái ƀu mŭt reh. Leh hŏp, nao. Ƀuh nao pơtač. Ui, ka nao pơtač ôh. Arăng ê hŏ. 3 hơăi mnĭt, 10 mnĭt, 47 giây. 3 hơăi. Dưi Thái leh, Thái ƀơ̆ng tlâo asăr leh. Tlâo asăr leh. Găp anei jih pul leh. Lŏ dưi yơh Thái čưng thâo êdi yơh. Thái čưng ktang êdi yơh. Prŏng dlông, prŏng dlông lŏ dưi yơh. Arăng yơh, phung Montagnard, phung anak Êđê ka mâo bi yô sa asăr ôh, Thái mâo tlâo asăr leh. Leh hŏp anăn nao ksŭng. Ui. Ui. Leh hŏp, mă čê, leh. Leh ƀu mŭt. Ui. Tui ôh, ƀuh nao pơtač. Ƀuh nao pơtač. Dưi ôh, dưi Thái ê tlâo asăr reh mrâo. 3 hơăi. Leh hŏp, ui, ƀuh lŏ nao pơgôl drei mơh. Ui, mă wĕ, leh, mâo mă leh. Leh đi. Lŏ ƀiă, lŏ mâo bi mŭt yơh. Anăn yơh. Leh drei leh nao bi mŭt ñu. Bi mŭt gôl Thái. Ngă đi, ksŭng yơh. Leh ngă đi. Ui, Thái lŏ mâo mă leh. Ui. Boh kơ Thái leh. Ui. Ui, ui, ui. Leh hŏp. Ui. Mă leh. Dưi ôh. 3 hơăi mrâo, Thái bi mŭt tlâo asăr leh. Drei ka mâo bi mŭt Thái ôh. Sa asăr ôh. Leh bi mŭt yơh. Si ngă kơ. Boh nao nao gôl pô yơh, lŏ mâo mŭt gôl ră ôh. Anei. Bi mlih pô mă gôl yơh. Y Khương đuĕ yơh, Y Đô lŏ nao. Pô mă gôl mrâo leh. Snei anei, dưi drei anei. Knuih dưi arăng. Djŏ lŏ nao leh. Pô mă gôl êmăn leh. Djŏ lŏ nao leh. Leh hŏp anăn yơh. Bi mŭt yơh. Boh nao pơtač yơh. Anăn yơh. Anăn yơh. Sŭng đi, ngă đi yơh. Păt čiăng rơmô bi mŭt. Dưi ai đô mă hai đi, krăp krăp, Simio mă kuih. Anăn yơh. Nao, sung, ôi. Anăn yơh. Sung, sung, bi mŭt yơh. Dưi ôh. Thâo dih, ayŏng adei thă čưng thâo dih lah. Lŏ dưi ôh. Anei phung prê mlih mnuih, phung anak Đêga drei. Hlei ruă jơngan, hlei mlŏ ar mlih mnuih. Dưi thă leh tlâo asăr leh. Lŏ, ui, boh rai bi gôl yơh. Kơ sung yơh, ngă dih yơh. Lŏ, nao bi mŭt wĕ. Nao bi mŭt wĕ. Arôn mrô tlâo. Ti ôh, boh mlŏ čŏng hriê kơ Arôn ôh. Boh huĭ leh. Asei ñu prŏng đei. Leh hŏ, ôi, arăng Arôn hŏ, arăng Arôn hŏ. Kdŭn wĭt ti gôl yơh. Ƀuh. Ƀuh nao bi tač. Amâo mŭt ôh. Boh nao bi tač dưi mŭt ôh. Phung cảnh vệ, phung mă gôl hai dih lah. Lŏ dưi ôh, dưi drei yơh. Hai dih yơh, dưi thă ƀiădah. Phung hậu vệ prŏng mơh, msĕ si Arôn anăn. Lŏ dưi ôh. Ui, boh nao bi gôl drei yơh. Leh yơh, thă amâo mă yơh. Arăng yơh hŏ, arăng yơh ñu nao bi mŭt yơh anăn, arăng yơh. Anăn yơh. Ka lŏ dưi bi mŭt ôh. Drei leh nao bi mŭt sân ñu. Anăn yơh Beo, anăn yơh Arôn. Ngă dih wĕ. Anăn yơh. Nao ksŭng, bi mŭt gôl ñu. Drei leh bi mŭt gôl Thái, Thái lu leh bi mŭt drei. Tlâo asăr leh. Anăn yơh. Ôi. Ôi, Thái amâo mă boh yơh hŏ, arăng yơh ñu lŏ nao bi mŭt, ôi, leh yơh. Phạm lỗi anăn. Wăk jơ̆ng leh, êbuh leh. Êbuh jơ̆ng leh, wăk jơ̆ng leh. Ui. Si ngă anei, phạt góc, phạt penalty anei. Ui, ui. Arăng yơh hŏ. Tơ anei yơh, ñu lŏ mâo bi mŭt drei anei. Ai, amâo mâo ôh, boh nao kơ dah ptač leh. Amâo bi mŭt ôh, boh nao ptač leh. Snăn yơh, alê đô jơ̆ng boh jơ̆ng mă gôl leh. Sút. Anăn yơh. Sĭt leh ñu mâo mă boh tleh lŏ mâo mă lah, ñu pase kơ găp ñu. Ôi, ñu lŏ mâo bi mŭt anei. Răng yơh hŏ. Ai mơh, mâo. Ñu lŏ bi mŭt anei pă sa rei ta ñu lŏ. Drei bi mŭt anei. Găp anei jih pul lah. Thái bi mŭt drei jing tlâo asăr leh. Dưi Thái leh jing anei. Amâo lŏ dưi wĭt mă ôh. Leh yơh, leh yơh Thái mâo mă leh. Ali nao mă yơh, mă yơh. Nao mă yơh. Pă asăr yơh. Pă asăr yơh. Dưi Thái pă asăr yơh jing. Dưi pă asăr yơh Thái bi mŭt. Dưi Thái yơh, mâo bruă thua yơh. Dưi Thái yơh, amâo lŏ mâo bruă găp anei jih pul pă asăr. Pă hơăi. Si lŏ thâo lŏ dưi, si thâo lŏ ngă. Snăn găp anei jih pul mông jih leh lŏ jih mdei kâo bi mni lač jăk ti lu kăp lŏ đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News jhưng boh mơ̆ng ala čar Thái Lan. Êđê ƀuôn Thă Prŏng, nŏng.